Helo bawb, croeso nôl i'r trydydd fideo yn ein cyfres ar asidau ac alcaliau. Heddiw, byddwn yn dysgu am y gemeg o tu ôl i asidau ac alcaliau, a hefyd trafod y ffurf gwahanol y gallwn brofi sylweddau. Ond yn gyntaf, beth am ddychwelyd i'r pethau sylfaenol? Atom yw'r rhan leiaf o elfen sy'n gallu bodoli, a chyfansoddyn cemegol yw sylwedd o wnaid o ddau, neu fwy o elfennau. Mae atomau niwtral sy'n golygu nad oes ganddynt yw'r. Meddyliwch yn ffatri gyda phen positif a negatif. Mewn pob atom, ceir protonau sydd wedi eu gwefru'n positif, ac electronau sydd wedi eu gwefru'n negatif. Gan fod niferoedd cyfartal o brotonau ac electronau, mae'r atom yn niwtral. Os bydd atom yn colli neu ennill electronau, yna bydd hyn yn ffurfio ion, sy'n ronin wedi ei wefru. Yna, gellir ysgrifennu gwefr positif neu negatif wrth ymyl symbol, yr elfen. Felly, beth mae hyn yn ei olygu o ran asidau ac alcaliau? Pan fydd asidau ac alcaliau yn hydoddi mewn dŵr i ffurfio hydoddiannau dyfyllyd, maen nhw'n rhyddhau ionau gwahanol. Mae gan hydoddiant asidig lawer o ionau hydrogen, ac o fideo 1 rydym yn gwybod bod hwn yn golygu bod ganddo pH llai na 7. Mae gan hydoddiannau alcaliaidd neu ffasig lawer o ionau hydrocsid. Efo'r atom hydrogen ac ocsigen hwn ei huno â gwefr negatif. A golygar hyn fod ganddo pH uwch na 7. Os yw hydoddiant yn niwtral, mae nifer gyfartal o ionau hydrogen ac hydrocsid. Os edrychwn yn agosach ar y hafaliad hwn, gallwn weld ei fod yn creu dŵr. Gellir cymysgu asidau ac alcaliau gwahanol, lle maen nhw'n ymgymryd ag adwaith niwtraleiddio, gan greu dŵr a halen. Dim ond os yw'r nifer gywir o asidau ac alcaliau'n ymateb gyda'i gilydd, y gellir creu hydoddiant sy'n gwbl niwtral. Mae hyn oherwydd mae gan asidau ac alcaliau wahanol gryfderau. Beth am edrych ar enghraifft o asid cryf? Mae gan asid hydroclorig pH o thea 1, a gellir dod o hyd iddo yn eich stymog. Mae'n cynnwys ion hydrogen ac ion clorid. Mae'r gwefrau'n diddymu ei gilydd fel nid oes gan y molecul wefr. Pan fydd yr asid hwn wedi hydoddi mewn dŵr, mae'r molecul yn dechrau rannu'n ionau. Asid cryf yw HCl, gan ei fod mor dda yn cael gwared ar ionau hydrogen. Enghraifft o asid gwan yw vinegar, neu asid ethanoig, sef ei enw cemegol. Mae'n asid gwan nad yw'n rannu ionau yn llawn, pan fydd yn hydoddi mewn dŵr. Gallwn gynrychioli hyn gyda 7 wrthdroadwy, sy'n dangos y gall adwaith fynd i'r ddau gyfeiriad. Ar gyfer asid gwan, mae'r adwaith am yn ôl yn well fel nad yw'r ionau hydrogen yn cael ei ryddhau mor hawdd. Mae hyn yn union yr un peth ar gyfer alcaliau. Bydd alcalau cryf yn ryddhau ionau hydrocsid yn hawdd iawn, lle nad yw alcalau gwan yn gwneud hynny. Term arall sy'n gyffredin yn gylch asid ac alcaliau yw crynodiad. Mae asid neu alcalau crynodedig yn golygu bod yna lawer o ionau hydrogen neu hydrocsid gyda dim ond nifer fach o foleciwlau dŵr yn bresynol. Mae asid neu alcalau gwanedig yn golygu bod dim ond ychydig o ionau hydrogen neu hydrocsid yn bresynol mewn maint mwy o ddŵr. Hefyd, gall asidau neu alcaliau gwan a chryf fod yn wanedig neu yn grynodedig. Ond sut rydym yn gwybod os yw hydoddiant yn asidig neu alcaliaidd? Rydym yn gwybod ei bod yn gallu bod yn beryglus iawn, ac yn aml maent yn ddi-liw. Bwydd yn fod yn raddfa pH yn raddfa liw. Felly, beth am edrych sut y gall y hydoddiannau ddangos y lliwiau gwahanol hyn? Dangosydd yw'r enw'r sylwedd rydym yn ei defnyddio i roi lliw. Mae rhain yn gymegion arbennig sy'n newid lliw, yn dibynnu ar pi neu asid neu alcalau yw'r hyn y rydych yn ei ychwanegu atynt. Mae llawer fathau o gwahanol o ddangosyddion y gellir ei gwneud mewn labordy, ac mae rhain yn ymddangos mewn natur hyd yn oed. Efallai nid bresychu'ch coch yw'r llys eiyn sy'n apelio fwyaf i fwyta, ond gall gynnwys cyfansoddion cemegol o'r enw anthos y aninau. Maen nhw'n sensitif iawn i pH, a gall pH y hydoddiant y cant ei ychwanegu ato effeithio ar strwythur y moleciwlau anthos y anin, gan ei newid mewn modd cynnil, sy'n ei achosi ymddangos fel lliw arall i ni.
Mae hydrangea yn fath o blanhigyn blodeuol a geir mewn amrywiaeth o liwiau hyfryd. Maen nhw'n cynnwys yr un moleciwlau anthos y anin ac mewn bresych goch, a pH y pridd sy'n achosi lliwiau gwahanol blodau hydrangea. Mewn priddoedd acidig maen nhw'n las, tra eu bod yn binc mewn pridd alcaliaidd. Os yw pH y pridd rila tuag at ganol y raddfa a'r bwys niwtral byddant yn ymddangos yn borffor. Nawr, beth am edrych ar rai o ddangosyddion cemegol y gallwn ddod o hyd iddynt mewn labordy? Dangosydd litmus yw'r un o'r mathau hynaf o ddangosyddion. Cynhyrchir y hydoddiant lliw drwy dynnu llifynnau o gen, sy'n cael ei hydoddi mewn dŵr. Hwn yw'r un o'r dangosyddion mwyaf syml, gan y bydd yn dweud wrthych os yw sylwedd yn asid neu alcali, ond ni fydd yn dweud wrthym ba mor wan neu gryf yw'r sampl. Bydd y hydoddiant yn troi yn goch mewn hydoddiannau asidig, glas mewn hydoddiannau alcaliaidd, a phorffor pan fydd y hydoddiant yn niwtral. Fodd bynnag, mae dangosydd cyffredinol yn dangosydd llawer mwy defnyddiol a chyffredin a geir mewn labordau. Yn debyg i bapur litmus, gellir defnyddio dangosydd hwn ar ffurf papur neu fel hydoddiant. Bydd yn arddangos amrywiaeth o liwiau dros yr holl raddfa pH, sy'n golygu y gallwn ddweud a yw rhywbeth yn asid neu alcali, ac a yw yn gryf neu yn wan hefyd. Mae'r lliwiau'n codi o'r nifer o gyfansoddiadau yn y dangosydd sy'n adweithio'r hydoddiant anhysbys. Mae hydoddiant niwtral yn wyrdd, tra bod hydoddiannau asidig yn amrywio o goch i oren neu melyn, tra bydd hydoddiannau alcaliaidd yn ymddangos yn las hyd at violet neu indigo dwfn. Dyma fideo sy'n dangos sut y gallwn ddefnyddio DK, a yw'r hydoddiant yn asid neu alcali yn eich barn chi. Beth yw'r pH? Mae llawer o enghreifftiau o adweithiau niwtraleiddio all ddigwydd o'n cwmpas yn ei bywydau pob dydd. Halen yw ammoniwm nitrad ymwneud gan adwaith niwtraleiddio. Yn y wlad, mae hwn yn gymegyn pwysig gan ei fod yn cael ei ddefnyddio fel gwrtaith i blanhigion. Alcali yw calchfaen amaethyddol a chwynegir at pridd a llynnoedd i gynyddu'r pH wrth i ni ddysgu yn y fideo blaenorol, a gall y pridd a llynnoedd ddod yn acidig oherwydd glaw asid. Yn ein cartrefi mae pastanydd yn enghraifft o alcali. Mae'n hanfonol ei bod yn defnyddio hwn ddwywaith o dydd mwyn niwtraleiddo'r asid a gynhyrchir gan blac ar ein dannedd. Gall gormod o diodydd asidig, megis sydd ffrwythau, neu diodydd pefriog, achosi eich dannedd bydru. Hefyd, gall rai pobl dioddef o ddiffyg treiliad a achosir gan ormod o asid yn eich stymog. Gwnaethom ddysgu yn fideo 1 bod tabledi diffyg treiliad yn alcalaidd mwyn niwtraleiddo'r asidau gormodol. Fodd bynnag, mae'n bwysig cofio, bod dangosyddion yn rhoi hydoddiannau lliwgar i ni, mae ganddyn nhw rhywfaint o gyfyngiadau ar eu cywirdeb. Gall fod yn anodd dehongli lliw yn gywir mewn samplau yn eglur, neu rhai'r hynny sy'n cynnwys gwaddod soled. Felly, ffordd fwy cywir o gael mesuriadau pH wrth gynnal arbrofion yw defnyddio mesurydd pH digidol. Yn rhan derfynol ein cyfres o asidau ac alcaliau, byddwn yn dangos rai arbrofion i chi a gallwch roi cynnig arnynt adref. Diolch am wrando, gwelwn i chi tro'r nesaf.